Väikelinna kohvikud on harjunud madalhooajal oma kulud miinimumini viima. Ja me ise usume, et tänu sellele me võib-olla tulime sellest olukorrast ka lihtsamini välja. Ja tänu sellele kindlasti on meil kuklas alati teadmine, et ka parematel aegadel ei tasu koheselt kiirustada kiirelt kasvama, vaid pigem natuke tugevdada tagalat, et vajadusel sarnastest olukordadest taas paremini välja tulla. Ja me ise loodame, et see on tõesti ainult mõtete mäng ja me ei pea kunagi enam sarnaseks olukorraks valmistuma. Aga kui peaksime, siis tõenäoliselt me teeksime kõike seda sama, mida kevadelgi. Ja võib-olla natuke midagi uut ka. Aga eks see tuleb siis, kui me oleme olukorras vastavalt vajadusele ja nõudmisele. Hiljuti oli meil au saada tunnustus Läänemaa aasta teenuse näol. Ja me ise usume, et sellel oli ka suur roll kevadisel koronaajal. Et me ei pistnud käsi taskusse ja ei jäänud ootama.